Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Dunkin Donuts. Mayong aga sa mga ka-aksyon namon nga nag-monitor via Facebook Live asang DYEZ Aksyon na Radio Bacolod. Welcome na sa aton sininga katapusan nga simana sa ARB Online Fun Games sa mga ka-aksyon na. Subong nga Sabado nga adlaw Agosto 28 tuig 2021. Kaming inyo mga host. Yes, Action Dale, good morning! Ay na naman ninyo kakaupod syempre si Action Ann. Sa subong nga adlaw, more fun, more games. Ang amon niya nga ipa-share sa inyo sa subong nga Sabado, last Saturday, para iya sa mga papremyo namon. Pero, may ara pa kami mga other pagid nga mga papremyo. So, bantay-bantay lang kamo. Pero ining aton iya nga Facebook Live, no? Sa mga aton bala mga activity for online, ti subong ma-end siya, Action Dale, no? Kita ang finale, kumbaga. Yes, we are down to our final week sa pagsaulog sang month-long celebration sa ika-52 nga anibersaryo sang DYEZ Aksyon na Radio Bacolod. Gani, share na ang atong siningang Facebook Live. Bangod ang mga eligible lamang or qualified nga maka-join sa atong siningang mga online games. Ang mayara sang sharer badge, syempre Action Ann, kag mayara sang top fan nga badge. It's either lang sa duwa. It's either sharer badge or top fan nga badge. Kontsakto hangin mo sining sabat sa aton sining nga mga pag-games like what's inside the box. Dapat meron ka sang sharer badge kay kun wala hindi gid mapin ang imo sini nga ngalan. Tandaan gid ha kay grabe ang pagsala. Pagsala. Yeah. Importante na kay para syempre maano gid bala kung sin-o gid ya ang nagakaangay nga magdaog, di ba? So hindi ta na pagpalawigon pa, Action Dale. Hindi, palabuton na na yung 100. Palabuton na yung 100. Sige. Go na danay. Sige. And meanwhile, gina-encourage natin ang aton sining nga mga netizens, mga ka-aksyon, EFC members, kag sa mga luyag nga mag-join sa aton sining nga online fun game. Subong nga Saturday morning ay share ang aton sining nga Facebook Live. Bangod kung wala ikaw sang top fun badge or share badge, hindi ikaw mangin kwalipikado bisan
Ngayon sakto pang imo sini nga sabat action ana. Para sini sa aton nga games, we have 3 winners ang aton sini nga what's inside the box action an. Kaga syempre kada correct answers as long as my top fun badge kag share badge automatic 500 pesos. For our second game, meron kita sang last 3 digits sang 500 pesos bill. Meron kita sang 2 winners action an, 500 pesos each man. And for our trivia questions, And also, sa amon man nga trivia questions, may ara kita 4 na mga pamangkot sa inyo. So, prepare gid ka muda. Mga simple lang yung mga action deal, no? Yes. So, kung avid fan ka sang Action Radio, abtik ka gid dayon makasabat. And also, bantayan man kung sino ang amon nga i-wallet rate. Sa trivia questions, 4 winners sang tiga 500 pesos. Ang magadaog actionan kag sa mention ta na 1 winner sang wallet rate, no, si Sadrika personnel sang Action Radio Bacolod. Pila ang winners naton para sa top fun actionan? Yes, may 4 kita kabilog action deal for our top fans. So, baka-baka nakamuda. Baka-baka gidya. Go nakamuda kinahanglan may ara kamo top fan badge, 'di ba? Na-mention namon sa inyo kapila gid ka beses tinguwaing nga may ara ka top fan badge. Spagya sa pag-share, pag-follow, pag-like sa tanan-tanan namon nga mga post kay para final na subong finale na for this top fun. Basi madala kadra sa top 4, no? Nga maka-avail sang sining. Syempre, pila gani action day. 500 pesos each man sa diba? gyapon actionan. Kay mga previous weeks naton, week 1, week 2, week 3, we have only 2 winners sa actionan para sinisaton sini nga top fun badge or top funds of the week. Pero this time, since finale na, 4 ang aton sini nga pagapilion. Sino yan ang lucky winners nga may top fun badge kag abtik nga share actionan kag masami nga naga-engage sa mga social media posts ang Action Radio Bacolod actionan. Yes, Action Dale. May ara naghambal nga excited na sila. Pero palabuton tagani danay 100. Go! I-share lang ang atong sining Facebook Live subong Sabado sang aga. I-informan ang inyo sining mga kaingod balay, ang inyo sining mga friends nyo himata. da. Ang mga GC da bala sa inyo sining mga pamilya kang mga classmates sa college or high school nga wala subong obrahon. Since weekend, encourage them to join. Basi pa lang magdaog sang matik 500 pesos each. May idanay ipahulom-hulom nila danay ang nilabhan. Correct. Go danay sa Facebook Live. No? And samtang nagaulat kita sang 100 viewers naton, syempre dapat stable ang imo sini nga internet connection. Kay basi balaksyonan ara na si mo pensara ang imo sini nga sabat insakto pero nagalag sa ulihi actionan, nagalag ang imo sini nga cellphone, so make sure gid nga stable ang imo sini nga internet connection, enough ang imo sini nga mobile data para rekta ang imo sini nga pagsabat kag dapat dasig ka man nga mag-type sa imo sini nga answer sa actionan. Yes, Action Dale. So go lang sa aton nga mga ka-action. May ara na ta subong 65 viewers Action Dale. Yes, meanwhile, gamay na greetings lang. kita danay actionan sa pila naton ka mga ka-action and share nga wala din nag-appear sa ako ng aton sining late sige Hambal ni Joshua Christopher Bella sambaya. Yes, Action Dale ginpukaw ko ng amon tupat balay. Correct. Amo na yung sakto. Dapat share your blessings actionan, no? Joshua, doon nakadaog ka naman, for sure hindi ka na nila pilian. Yeah, ang importante, nag-intra siya. Nag-intra siya kay. Nagaulat si Joshua sa announcements ang top 3 winners naton sa Action Radio Bacolod Online Reporting Competition. After sa katon sining online games, i-announce naton ang top 3 winners sa mga ka-action na sa mga nag-join sang ARB Online Reporting Competition. Nakabaton kita sang 29 entries actionan, ginsala sang news team, naghimo na lang pulo, and then sa pulo may 5 kita diri ka mga judge, no, action no na Magbanwa, action Wilma Sugaton, action Boy Duran, action Dorel, hag action Eden Aboso. Sila ini nag-decide sang top 3 winners naton plus ang aton sila nga special awards later on nga iga-announce man naton kung sino ang mga nagdaog sa online poll voting. Okay, si Ma'am Joanne Mill kuno hambalya nagahulat gid siya. Now, waiting ko and go. Amo ni nga message Action 84 Dale. Facebook Live viewers. Gamay 87 na lang. na di sa 87 akon, na si Mo. Sige, 87. gamay na lang para mag 100. Share.
Hagpadayon lang sa pag-comment sa inyo sining nga mga greetings mga ka-action. Meanwhile, sometime nagahulat kita sang 100 Facebook Live viewers nga kota. So, Kota tapos, Ma'am naton. Cherry, ano ni Auke, hambalya, Shona Cordero, last na nila, subong intra na. Oh. Yan, correct. Please comment or tag your friends. Ang mga nagakinahanglan ni Black Action ang kinahanglan 500 pesos subong. Pero syempre, kung magdaog ka, basta sa Monday na ipadala ang inyo sining nga prize kay ati weekend subong close nga mo sining admin office kay sila na nag-process sang 500 pesos nga ipadala through remittance sender. Sige, greet na kita action sa mga action naton. Ma'am Jocelyn Song Comedia, good morning. Araman si Mama Gina. Oy, si Sir, madaog ko bakal namon bugas. Oy, nginami sa nga sining purpose action ana. Good morning mga kay Ma'am Jolie Beth Waneza. Sige, mayong aga. Katuon ko na lang to wala kita mahimo sa ila. Ano ni? Si Malayang. Sige, basta nag-wrong sa action ana. Si Mama Jesky Nofable tani makalaog kami bapang bakal bugas. Oy, si Mama Carla Gonzalo tani sama ko sa mabilian sa top fan. Sige, dugay-dugay i-announce naton action pero wala saka naton viewers. Nagdubo dis ako, nag-80 how. Wala pa kamo gana nga mag-start. I-refresh naton action lang naton sining monitor. And para lang sa aton sining mechanics mga ka-action na ang amon sining IT nga naga-assist diri nga very hands-on amon siya ang magapin sang inyo sining mga sabat in kaso nga tsakto kag dapat hindi ka mo winner sa previous natin nga online games. Kay kun madumdumala siya, uy nagdaog naman siya. So automatic mangita siya sang another winner or pinakadasig nga nakasabat nga insakto ang answer action kag meron sang share kag top of fan badge. Stricto daan na mo niya manog sala. So, kinahanglan, make sure nyo gid. So, kung nakadaog ka na, paintraha ang imo nga mga utod naman da or ang imo nga mga cousins and all tupad balayo da, di ba? Pwede ka mo na makatunga sang premyo, di ba, Action Dale? Why not? Yes, ang iban diri ho, may naginapang tag na sila ho kay kinahanglan kuno nga mag-join kay para ibakal nila sang bugas. Si Ma'am Natividad para nyo, hambalya, tani madaog man ko ba, ibakal ko school supply sang akon nga bata. O ibakal ko mga school supply. Meron kita action sang 216 ka mga shares. Madamo gida nga salamat sa mga wala pa naka-share. Sige lang ang pag-share mga ka-action sa aton sining nga Facebook Live. Kay damo ang aton sining nga mga papremyo sa luwat. What's in the back? 3 winners ang 500 pesos each. Ang second game, ang last 3 digits sang bill. We have 2 winners. Sa trivia questions about ARB, we have 4 winners ang 500 pesos each. Wallet raid, 1 winner. And 4 ka winners sa aton sining nga top fan mga ka-action. And of course, ang announcement sa winners man sang top 3 plus special awards sa ARB online reporting mga ka-action. Sige, mag-start na kita mga ka-action sa aton sining online ARB games final week or week number 4 mga ka-action. Okay! And 5, 4, 3, 2, 1! Makabo ka na malaw. Okay, Action Dale. Show na danay sa aton nga, Mystery Box naton. Taran! Courtesy of Char. Thank you for Beshmorn. Ay, by the way, happy birthday kay kay Happy Beshmorn birthday ni Kirao. Marnie Kirao. Ang amon nga admin, so birthday niya subong. Basi may pa-premyo man to siya, Char. Wala mo daw. Wala unon. Ay. Hangin. Basi maglabog. Yes. So, Okay, na Action Dale. Sige. Go na Action Dale. Yes, ako para una sa... mahatag. Sige, go. Sige. Ang number 1 naton for what's in the box. Number 1 naton nga, ano tawag siya na Action Dale? Item. Item. No? Kag paglaragway naton sa iya is gamay nga bagay makit-an sa opisina kag balay. Uy, gamay nga bagay makita sa opisina kag balay. Comment down your answers mga ka-action sa sulod sang sining mystery box. Okay, ba may nagsabat na Action Day? Wallet, paper clip, no? Good luck everyone. Cellphone! Oy, cellphone. Ay, hindi ka cellphone. Ang taon kulo-kulo siya. Sige. Si Jesky Nofable, Balyo Mirror, Indes. Si Joanna Giselle Miliana, must know. Sige.
Ops. Danay lang. Nakita na ko. May nakita ka na. Adasig Okay. ba? Clue number 1 pa lang kita, pero may winner Sa na kita. Godzilla. Pero sige, sugbunan ko kado ka namian ko sa clue number 2 ko. Ay, wala sa sharer badge. Ay, Oh wala. my goodness. Sige, hindi tayo Ay. pag-i-announce kaya wala Sige, sa sige, sang sige, sharer sige. badge or top fan. Go Sige, for the second go. clue. Dapat ang correct answer gid mga ka-aksyon na Okay na, gamay for nga the bagay second. makitaan sa opisina kagabalay. Kita mo ang aton sining screener or ang aton sining nagasala nga IT action nan stricto, no? Hambalan ko nagigani nga stricto gid sila Go nga ya. correct ang imong sining answer kay wala ka sang top fan ba. Sorry gid guys. May ari di action din nagsabatan mo niya luwag. Ang isa naman niya Eraser, relo. no. Pencil, no. Matches, no. Ang isa Face husay, no. Balas ang stapler, no. mask. Small Ruler, things, char. Tama na Joshua. small things. May big things May mo. char din siya. Sugpod. Alcohol, Paper no. clip, no. Face shield, no. Gunting, hindi man. Ari siya to. Doon nagsabat siya, pero wala siya May badge. nakaisak sa bat pero wala siya sang badge mga ka-aksyon na. Mayo lang wala ko mention na niya siningalan. Gani, Kaya basi gani ako wala man. mamalayaran sang 500 Tipo pesos. ka gitani. Tipo kid ko tani. No? Sige, Si Ma'am Christine Menyas Villalobos sa Mayayabi, hindi Ma'am Christine. Oy, ganting! Hindi. Sakto? Ay, Hindi. Charger! Hindi man. Needle, hindi. Wrong. Go na ta for the second, Rolling Dale. pin. Sige, For go kita second for clue. second clue. Mataliwis, kinahanglan, halungan. Mataliwis, kinahanglan, halungan. Pareho man sa imong heart, kinahanglan, halungan. Pero diriya sa aton, mataliwis, pero kinahanglan, halungan. Amo na sa ang second clue para sa aton iyang first item for our What's in the Box. Okay, si Rogeline Rehida Adlaw nga ba yung charger? No. USB cord? No. Si Enrique Caballo Subaldo Jr.? No man. Stick of paper. Sino ni nagano? Hindi siya amo. Hindi, gin-unpin action an. Sorry, hindi na siya amo ha. Ay, yala nagaka-unpin man siya man. Ang isa, hindi man may nag-pin action din. Ara na. Sige, tubtob nga actionan nga may ma-verify ang aton sining screening committee. Okay, ara na. Okay. Assistance ni Action Eden na boss. So, mayroon na kita sang winner para sa aton sining first item. And the correct answer is push pin action an. Push pin Yes. ang nagdaog si Enrique Caballo Subaldo Jr. Yes. Congratulations! 500 pesos para kay Sir Enrique Caballo Subaldo Jr. Actually, din malista mo. Sige lang, ako lang diwa. Winner. Okay na, sige Kaya dapat earlier may correct answer action nakita ko na pero wala sa sang sharer badge. Upon verification, thorough with ya. Dapat may aragid. Wala siya. Sige. So push pin ang aton sininga una nga item mga ka-action. Okay, go na ta for the second. Ang isa ko noon nagambal siya nga kagina pa siya ko noon naga-comment sa push pin. Galing kay wala ka sang badge, I think, action deal, no? No, kay gina-check namon, ginasala sa ngamon, tuya nga manog, sala man sa pihak. Yes. That's why, nga wala ka napilian, bisan nga ikaw ang nakasabat sang insakto nga sabat. Oo, Okay? kag gina-follow natin action ang monitor dili sa aton sining IT. Dako-dako nang ila sining screen action dako-dako ang ila sining screen para makita nila ang mga naga-comment gid sa insakto may share badge kag may top fan badge action It's either lang sila sininga duwa. Okay, proceed na kita sa ikaduha naton nga item para sa aton nga What's in the Box nga first game. Sige, kulo-kuloon ko danay. Gusto mo ikaw? Go. Ikaw lang. Ikaw lang ba si mahulog sa ako? Bato. Ano ba yan? Sige, para sa first Second na ton nga What's in the Box for the first for the second item. Yes. Sige. First clue para sa aton sininga second item. Amura ni kagamay amo kagamay. Ari la sa sulod sa mystery box basta balalay-lain. Basta magsabat ka mo karon na refrigerator ati. Hindi na siya. Sige para sa first clue for our second item. First clue. May 3 katiil pero wala nagalakat. Aha! Ano na siya? Ano nang 3 katiil, no? May 3 kuno katiil pero wala nagalakat. Aha! Uy, kadasig, may nagsabat na tayo ng sundil, kadasig sa ila. Pero, it's up na sa aton iya nga manog sala. No? Si Action El Rey, sige, ang aton nga mga
nagpadala na sa ilang nga mga messages, ang ilang nga mga sabat, pero dugay-dugay lang kayo. Alert sila, no? Nasa kadasig sa iya. Action na, kay Golden Tripod, wow. Medyo Tripod? sabat. May mga tripod nga, ano, no? May mga mini, di ba? May mga Oo. mini tripod, pero may araman yung mga dagkuan. Kadya. May ara na kasi action na Elring nga na pin action din. May Pero napin na? isugpunta lang ang second clue, no? Ginagamit ini siya sa tawo. Nga pasmado. Nga pasmado. And the Yes. last, ginausar siya for pag-balance iya sang camera. So, may ara na kita sang nagdaog. Action Dale? Yes. Ikaw sabat. Okay. Ikaw lawag. Para sa atin yung second item, ang aton sining correct answer is tripod. Sa mga wala nakakita, it's a mini tripod, no? Nga gina-utilize naton, actionan, para stable ang aton sining shot, no? Yes. Amo ni siya. Ay, kakaka. Na, it's a tripod. So, congratulations, actionan. May napina si Sir El Rey, si Erica Descatamiento, share badge, may ara actionan. Yes. So, congratulations para sa aton sining second winner sa What's Erica in the Box. Descatamiento. Wow, congratulations dira sa imo. May 500 pesos ka na nadaugan nimo for the second namon nga What's in the Box. Yes, first clue Okay. pala actionan, damo na nakasabat actually isang correct kasagad answer, sila. pero iban sila wala share badge. Kaalam sa ila no? Yes. Oo. Sana all. So, it's a tripod, ang ato sining second mystery item. Mystery item. Ay, may ara di Black Shandel nga nag-message bala, balya. Kabudlay kung data lang ang ginagamit. Ay, Pangita say. na danay signal nga kusog-kusog may ara kung kaysa nga bisan naka-data ka lang, pero kusog ang imo iya nga signal, ma'am. So go na dahil sa pagpangita. Sige lang may ara pa man sa mga masunod pagit iya nga mga pag-games namon sa inyo. So, standby lang and monitor, and also, syempre, pa-continue lang sa pag-share ninyo sa ngamon iya nga live subong and other pagid namon iya nga mga gina-post sa amon nga Facebook page. Okay? Sige na Action Dale. Yes, For the Action third Ana. item na kita. Okay. Kadasig. Para sa ating na third item, so what's in the box section an? Sige. Dahil lang gid. Sige, share lang ko dahil sa pag-share. Go na danay sa share! Facebook Live, ano? Ang iba nag-comment pa sa Yapon tripod. Tapos na. Ang tapos ating na, may second napina mystery kita. item. May napina kita. And driwa, sa third item, base pa lang, may ikaw sang chance nga magdaog sa third naton nga item. Okay, sige. Oo. Okay, Action Dale. Sige, sa ikatatlo na naton. Action Dale, pakulukuluan na eh. Ako naman, be. Na, ikaw na lang. Kaya Ako doon naman, ko be. kadasig. Mas madagdag. Ay! Diba? Char! Mamagaan siya, no? Mamagaan niya bagay. Oo. Pero, ang first clue ko sa inyo, para sa aton iya nga ikatatlo nga pamangkot for What's in the Box, kanami ba sa iya nga ano tawag na nga Action Dale? Ang clue ko. Ang clue ko sa Sige, inyo. Number 1 nga clue. Hindi makita, pero nangin saksi sang kalipay kag kasubo mo do sa do. Action Dale! Jack balaan. Sige, Hindi makita, pero nangin saksi sang kalipay kag sang kasubo. Ano ay han? Action Dale, check back kung meron na sa may nag-message. Memory card, no ID, USB cord, no adapter, face mask, hindi. Face mask. Luha. Grabe, Memory luha. card, face mask. Luha. No. Si Ma'am Mary Joy Fuentebella, no? Si, feelings connection din. Pwede. Sana ulaton ta lang ang mapin sa aton sininga IT Okay. action ana. First Sige, clue hindi makita pero naging saksi sang kalipay kag kasubo. Si Ma'am Christine Menyes Villalobos ang bayas CP, cellphone ko, no? Panyo! Oy, panyo! Pwede man, Panyo. di ba? Oy. Pwede. Char. Ayun na! May napina! And Dali lang gid Action Dale kay sugpunta na ikaw balaga excited ka. Dali lang gid ha. Okay, for our second clue, puti ang kolor pero makita siya. Bisan ibutang sa puti man nga dekorasyon. Di ba Action Dale? Puti ang kolor pero makita bisan ibutang sa puti nga dekorasyon.
Yan, wayan ina. Ang isa may nagsabat ambalya, flowers. Oh, why not? Di ba? Flowers nga white. Pwede. Pwede. Handkerchief. Oo. Panyo, pwede. Ang isa pa, ikatatlo, makita sa balay kag opisina, malumok. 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 May aran action day na pin? Yes. Sige. Kanami sa nga comment action kay daw may emotions. Mayroon pa sa mga emojis. Ginafeel niya giniguro ang Feel moment. Alright. I just want- Yes. Congratulations para sa ating third winner. So, what's in the box sa ating first game? Ang correct answer action ang ating mystery item, tissue. Yes, ang amon nga answer is tissue kag nagdaog amo si Tananana. Joanna Giselle Okay. Meliana. Congratulations. Congratulations sa liwat, Joanna Giselle Meliana. Mixed emotion man ang yang ginapang sendri sa aton. Yes, meron sa share badge action an. So Yes. congratulations. Actually damo nag-comment sang tissue action an pero iban wala share badge. Ang iban Ano ang ni? iba depende sa pagsala sa ngaton yung Hindi, daw magsala. na ulihi balal daw Oo. ulihi na nga nag-appear sa monitor. So dako nga monitor sa aton sining IT action an. So, congratulations So, sa liwat, Ma'am Joanna Giselle Meliana. Maya, thank you with the Wow. 3 kiss emoticon. So congratulations sa salamat. Joanna Giselle Meliana. Congratulations sa winner sa aton sining third mystery item. Oh yes. So, finish na kita for our What's in the Box. Sunod naton nga game action deal. Yes, ginabukad ko na. Ginabukad mo na. Pakita mo. Gabi mo na ko nakita kung pila. last Char. 3-digit, no? Two winners sang last 3 digits sang 500 pesos nga bill. So, mayroon kita sang first kag second winner. Proceed kita mga ka-action na sa first 500 peso nga bill. Action na. Ari lang una ha. Amo gina siya. Kaya correct. na-study siya. Sige. Isa na So, siya. sa liwat, for our second game naman, kinahanglan, pakton, no? Ibaluon ninyo kung ano ang last 3 digit sang ipakita namon or subong ginapakita ni na action deal sang 500 pesos, no? Nga bill. Nga ginapakita subong ni action deal sa inyo on screen. Pakton ninyo kung ano ang last 3 digit. So, duha inadari ang madaog. Kay man, duha man ka 500 pesos ang amon ipakita sa inyo. Kag syempre, kamo na dira ang bahala sa pagpakot. Mahatag ta action deal sang range kun pila. Hindi na action an. Sige. Iba nag-comment diri pero sige, check natin later ang aton sining comment section. And sa mga bago gid lamang tune in sa aton sining Facebook Live, welcome sa final week sang ARB online fun games. And please read nyo lang ang aton sining caption. Dapat may isang share badge or top fan badge para maka-join. Kaya dapat insakto ang imo sining sabat kag dapat ikaw ang pinakadasig nga mag-type sang correct answer para magdawag sang 500 pesos. Sali na kita sa second game. Ang guess the last 3 digits sa 500 Pero before peso bill. bali Amo action gini deal. siya ang actual kwarta. Amo na sang actual. Okay. Yes. Pero before sin action deal, may gin-message diri ang aton nga station manager, na karon i-share ko na sa inyo. So, abang-abang ka mo. Kada namiaan ko ni Action Dale. Ka-excited! 4 winners. Oo, wala Action Dale. Pero, standby lang. Kaya after sinailawag na mo na, no? After sang pagpakot naton sang duha ka mga 500 peso bill, no? Ilawag ko na kung ano ni ang akon nga gin-message na rin ni station manager para sa aton nga mga ka-action nga naga-monitor sa subong. Kag syempre, from time to time man sa tanan-tanan namon nga mga pasuno dira na nga mga programs and mga drama man namon. Yes, Okay, go na action day sa paglawag sa mga numbers. Nag-exceed na kita earlier sang 101 Facebook Live viewers. Thank you so much. And Wow. sige, may 612 no, time 58489 no, 648-340-48. Oh, 48. 321-2143 ba? I love you. 960 hindi, 897-367 hindi. Sige, padayon lang sa pag-comment. Ang last 3 digits sang sining 500 peso bill. Amo gini siya ang actual mga ka-action nga kwarta kay hindi na siya ma-zoom in dira ang sa aton sining Facebook Live.
No, hindi yan Hambal. siya ma-zoom in, no? Ah, Ang ating palapit ko na lang. Facebook Live. 539 no 236 no 539-34894 no. Si Joshua Christopher Bella Sambaya hahasa Johnny 1,000 ka combination. Sige, sige, man? mata kita sang actionan sang clue, no? Aha. Sige, 575 kuno hambal ni Jolie Betha hahasa no. Mata kita sang 354. clue. First clue sige. natin actionan. Range Dale. Range Action Dale. 80 and above. Ako wrong Sige lang. Para sa Tatlo pala ka digit. Gani. Pwede na niya. Pwede na niya 080. Yeah. Pwede na niya. Pwede na man. niya. Pwede gani. Sige, 090. ako Dale. Sige, ako Dale. Go lang Dale. Sige, 80 and above. First clue na to. So, mga baka na 1 wrong. Hindi 001. 80 and above. No. No. Sige, 311 Okay. no. 543 no. 656 no. 897-817 no. 567 no. 089 no. 125 no. 222 kuno Reminder lang may nakakita ko din nag-comment pero wala sang share badge kanugon if sakto inyong sining sabat no. Dahil lang hindi ko makita action Ang Isaya 560 no. 678 no. Sakay Rogelyn Rida Adlong Abalya 453 no. Sakay another clue pag connection Sige, din. Pwede. another clue. Sige, Kung medyo mahina ang kalaban, to diri sila nalakalan. Okay, 100 above. 100 to above. 300. Ara, pasok na na siya. Pasok. 100 to 300. Reminders, ang mga chakpo sa bat nga wala sang share batch, share fun batch. Sorry, gida. Basulo nyo kami, ha? Oo, dan. Sige, Di kami bala ang nagasala. Nagalawan na kami din. Between 100 to 300. Sakay, Rogelyn Rida Buda mo sa lawag. 648 ko, no? 940, no? 085 no, 086 no. 221. May nag-message di 221. 832-876, no, 763. Hindi na pwede mag 763 via Jonathan kay 100 to 300 lang gid ang figures naton. In between, sang sininga mga numbers para sa first bill sa aton sininga second game. 801, 189 or 189. Lapit-lapit. Wala lang, para may excitement. Okay. Tapos sila nagpalaglapaw ang ilang mga ginawag. 124, 104 no. 124, 197 no, 103. 165. 165? Lapit-lapit na. Lapit na lang. Sige, Gamay na lang. Sige, third clue na to na. Maiban kita. 100 to 200. In between sang sininga numbers. Go! Comment down your answers, mga ka-action, ha? 100 to 200. May nag-comment 235. Nag-exceed ka na. So, no. Below 200. Above 100. Para May sa isa ating ng sininga next clue. 89089, no? 187! No? Lapit na lang. Singgit na ko. 186, no. 684, no. 129, no? 174, no. 134, no! Lapit-lapit na lang, gid. May nag-156 di action din. 166, no. 168, no. 158. 167, 156, no. Sige, padayon lang sa pag-comment, mga ka-action. 189, no. 159, no. 190, no. 188, no. Sige, proceed kita sa next. Yes, 100 to 150. Go! 100 to 150. Dra ka mo. Okay, Go. clue na kita. Ka-fourth na ni siya. 100 to 150. Dapat di ka maglapaw 150, 186, no. 197, no. 154, 154. Lapaw, action. 100 to 150. Okay? 100 to 150 ang atong sininga final May nagka-comment clue. action din. Agin share naman pero wala Japon butang share badge. Basi isa pa lang ang imo dang agin share. Dapat Basigin private. more. Basigin private mo. Or basing isa pa basigin private nimo. Panaglat mo damo nang imo i-share kay para ma-gain nimo ang top fan badge. Okay? 178 no, 134 no. Sige i-share mo ba sa mga Facebook live selling, di lang ang mga Facebook para makita mo sila nga share badge. Okay.
Oo. Wala to na taang aton nga, Ara. ano. Oo. Sige. May winner na kita actionan para sa second game naton. Kis may mga may mga gakapi ng IT naton nga nagadanlog bala actionan. Oo. Oo, so unless nga ma-announce naton, tiyan mo na siya ang official winner naton. Siya niya. I-change lang siya. Nagdaog na Or- ni sa nagligad? Na-verify. Sige sige. Ay, okay. Oh, Sige ma-change kita sang winner bangod meron diri sang nagdaog na previous nga online games actionan. Nagdaog na siya gali. Yeah, sa mo to kay nang mention ko kay Action Eden nga kung gusto niyo pa magdaog liwat, use different account. Reaction day Or ho, kay may mamam. nag-message kit. Hambaya, ha. Ay, lock ang ako niya profile. Ay nakalap. Lock niya nga profile, that's why hindi siya makashare. Ay. Ano Ay, naman? correct. I-unlock danay. Unlock Ang danay. isang ARB games, i-lock liwat para Oo. wala may makakita. Sige. Pero sige, balik kita danay kay may ara kita gali isang nga napili na nga aton nga naggasala. May napili na pero upon verification action nagdaog na siya Nagdaog na gali. siya before. So mo tawag So, mention sige. kasi nyo strategy, technique, ang Facebook dira sa imo sini nga iloy, himata, utod. Amo nang usarada na ya. Oo, ang other naman danay nga account kay para tunga lang kamo. Oh, Tunga lang kamo, tunga lang. Oh, 50-50 kamo da or 70-30 sige Action dahil may nag-message na diri ang iba naghahambal 132. Ang isa may nag-up the action day do. Ano ba? Kita mo nang sa mga online. Si Dara Model, good morning. Sige sige. Oy, may ara na. Sige pero pa-verify ta danay kay basi balahaw, Good sa no? ni Sir Actional Ray. Pa-verify ko na Action El Rey, ha? Oh, ay gina-check pang mga listahan sa mga previous winners para ma-make sure gid nung Give love. Oo. Ma-share man ta sa iba, no? Sa mga wala pa nagdaog. Yes, si Ha? Ma'am Geneva Banahaw Patrola. Ma'am, basi nakalak ang imo sini nga Facebook, naka-share ko pero di nyo makita. Basi nakalak ma'am yan, lock ka na yung imo sini nga Facebook, make sure nga naka-public ang imo sini nga gin-share nga video kay kanugon kay basi correct ka later sa aton sini nga mga games pa kag hindi ikaw eligible nga magdaog, no? So, okay na siya Actional Ray. So, congratulations. Okay, Action El Rey. Yes, sige. Pasok na first kita. time winner para sa aton sining second game, first bill nga 500 pesos sa last 3 digit 146 ang insakto nga sabat action. So congratulations. Dali lang. Congratulations kay Ma'am Jean oy si Sir 146 ang aton sini can you go near the camera action? Wow, bongga. Nag-i-English na si Action Day sa Sige akin. na para makita nila, sige. Alright, 146 ay siya. 146, kita ano lang da. Okay na. 146. Sige so 146 ang correct naton. 146. Sige. Pasok na siya. Yeah, so congratulations. Previous winner siya. Ay nagdaog na siya. Ay, nagdaog na. Okay, sige, ngita na Actional Ray. Ma'am G, nagdaog na nagali 500 pesos. Kay tatlo din nagabantay sa amon sini nga mga previous winners. Ma'am Jean, pasensya gida, nagdaog ka nagali. Ay, kanugon action an. Tani nga account sa imo sini. Ano ni Action Day? Kinalawag ta na? Sige lang action an kay sa na-mention tanamon nga aton sini nga rule Kay kung Oo. nagdaog ka na previously sa online games, kag na-verify, oo. Ma'am Jean, si Sir, actually, isa na siya sa mga avid listeners ng Action Radio, si Ma'am Jean. Kanugon, no? So, sa na-mention na Action An, use different account, no? Para at least maka-join ka mo Japon sang aton sining promo, bisa nagdaog ka na. Pero lain naman nga account Action An, para at least may chance sa liwat nga magdaog. Ma'am Jean, pasensya gida, dapat masti kita sa aton sining ruling. So, we need to change na lang gid Action Day. Amo na siya ang second bill. Amo na lang ne. Sige, sa second bill. Sige Dahil lang gid, may napin ka na Sir El Rey. Okay man lang kay Ma'am Gino nag-reply di siya. Congratulations. Thank you gid Ma'am Gina. Oy si Sir, yatang naton sa iban. Actional Ray, nakapin ka na sa second daton nga winner. Ang replacement naton kay Ma'am Jean. So, bali ano na lagi kita liwat, Oo, okay na flash na ng answer. So, consider siya as winner. Pero actually, ano man.
Okay, ma-change kita sang bill. Okay, kay napakta nila. Sige Kaya nalawag sige, na. sige. Okay, sige, ma-change kita action an. Disregard naton si Ma'am Jean o si Sir Ma'am Jean. Kuwada na yung Okay. Facebook sang imo sininga paryente dira kag usara para mag-comment para siya ang magdaoging kaso gid man Pwede nga. mo pakita doon sa akon. Sige, action ano. Okay, sige 146 sana yung aton siningin sakto nga sabat pero mas kita sa rules naton mga ka-action na if winner ka na sa previous nga ARB online games, ihatag naman sa iban or sa na-mention ta na use another account para eligible ka mo nga magdaog sa gihapon if correct ang instinct answer. Sige, Action disregard. Dale, subong na lang siguro medyo pahapos-haposon ta na lang Action Dale. Ano? Bilang ano na naton kay kagina ti wala man nato na expect nga duha sila gali is nagdaog na. So subong para medyo hapos na lang sa aton Sige, nga mga go ka-action. action natag sang first clue. Hapuson ta na lang Action Dale ha. First bill ni siya, di ba? Ang aton nga first clue is amo na Action Dale. Okay. Then, Are. pataas si action an. Ano bu iya? Panubuan. Sige. Patasan ang hapos. Or butang ta na lang di siguro ha. 7 to 8 Muni 7 to 8 sige. Sige, go 700 to 800. Ang first clue namon para sa pag send rin ninyo sa inyong answer for the last 3 digits ang ginapakita namon subong nga 500 peso bill, no? 700 to 800. Dira ka mo, go na sa pag-send sa inyo yung mga numbers dira. 3 lucky numbers ninyo. Kaya message diri, okay. 765 no, 712 no, 734 no, 789 no, 745 no. Sige, ang aton sining clue is 700 to 800 nga Yes. numero 758 no, 746 no, 756 no. Padayon lang sa pag-comment. 768. May duwa din nga nag-768. Galing medyo, hindi siya, no? Hindi siya. 769 no, 750 no, 786 no. 77 si Ma'am Tin daw naka-join siya no. Nakadaog na si Ma'am Christine. Ma'am Tin, basta mag-correct ang answer mo kada karon kag use another account da Ma'am Tin Haymon sining himata or paryente. Okay. 723 no, 778 no, 789 700 715 no, 790 no, 768 no, 799 no, 756 no. 754, no. 853, hindi maglapaw sa 800. Okay. 768, no. Kabakas kay Sir Rider, dyan gasapo bala. 734 no, 727 no, 780 759 no. Sige, Okay. 700 to 800 Si Ma'am Christine Larida, wala pa Ma'am Ana. Ano si Ma'am Go lang na sa Christine pag-send. Villano to Ang ganda namin naman si Ma'am Christine Villa. Ma'am Christine Minyas Villalobos, tamon Villalobos. ginamig, ma'am. Sige. Okay. Abok budlay kung damo Christine gali na nanti kumpletuha gani Action Dale. 765 no, 77 no, 783. Next clue kita Action Dale. 768 no. Sige, second clue naton 700 to 750. Mo 500. Ay 50 lang yung buhin pa. In between sa sinang numbers 700 to 750. Ma'am Christine Larida 754 naglapaw ka na 795 no, 762 Okay. no, 788 no, 700 to 758 750 ang second clue. No? 700 to 750. Oo. Sige. Ang iba nagalapaw pa. 734 749 no. Sige, padayon lang sa pag-comment daw. Sir Rider Jan Gasapo. Hasta lang kita sa 750. No? 750 na lang ginawag yun. 735 no, 745 no, 700 to 750 ang atong sining nga second clue hapos nila. 745 no. 719 no. Aring 500 peso nga bill nga kon sini nga ginauyatan 720 769. Ma'am Homa naglapaw ka na 729 kay Ma'am Rona Rihida no. 733 no, 719 769 si Ma'am Ting 743 no. Sige 700 to 750 sa sina nga numbers in between ang aton sining nga last 3 digit mga ka-action 739 no, 741 no,
744, no. Sige, proceed kita action an sa Last third na lang, clue. Dale. Mapusanta na lang gid 700 to 720. Ara, pusapos na ina. 712 no, 748 no. Okay, 700 to 720. 700 to 720. Amo lang third 719, clue. 716 no, 734. Kung may makita ko action nga correct answer, ipin ko na lang, i-verify lang to dayon kay ang iban nga reklamo, di ba si delay bala. Sige, 719, 731 no. 714 no, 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 no. 729 no. 770 no. 780 no. 715 no. Sige, 700 to 720 ara dira atong sining last 3 digit sa atong sining 500 peso nga bill. 720 no, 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 no. 725 lapaw na. 719 Ma'am Homaloman no. 718 Si Mario Comedia nagapamapot siya 711 kuno makita na siya. Makita ka Sir Mario Comedia. no. 734 709 no. 715 no, no, Go, no, no. Shunday. 719 no. Hapos-hapos na gini-actionan, gakalaktawan siya eh, no? 711, oy 706, no, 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 no. Okay, Action Dale, may ara na. May winner na kita, si Ma'am Christine Larida. Congratulations sa imo, Ma'am Christine Larida. Imo na gini tutuod na gini, Ma'am Christine. Yours na, Ma'am, 500 yours pesos. na kita, yours na talaga, yours. Sige, pagkita actionan, basta ilapit ka dara. Sige. Sige, i-ano lang bisan i-zoom lang, i-ano lang da. Okay naman nag-reaction Dale Yes, congratulations 704. Amo na siya nga atong sining nga first bill no kay Ma'am Jean kay ina nag-okay to siya nga i-disregard ang yes ni action an nga first plan siya no. Oo, first na naton. Sige inawan ay nahatag ko kay action Marnie. Sige na lang ali na lang 1,000 na lang wa. 1,000 bill ni siya. Agin balik mo to sa iya. Oo, actional ray. Ay na lang ang ginhatag ko gali mo tong second bill naton. Na lang Congratulations, Christine Larida, first winner sa aton sininga. Guess the number, last 3 digits sa aton sininga, 500 peso bill. Ari, 1,000 peso bill ni mga ka-action na. Sige, papusan ta action-an para dasig-dasig kita kung maka-alert kita, makata kita sang ayuda. Okay, second bill, 1,000 pesos kita, shift kita from 500 to 1,000 pesos. Last 3 digit, mga ka-action. Okay, ang first clue naton, from 300 to 400. Go, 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 go! 300 to 400. Comment na, comment. Mama Zach, kaya visible ko, ma'am. Yes, visible ka. 578. No. 300 to 400. No, amo na yung last 3 digits ang ating 1,000 peso nga bill. 356, no. 388, no. 312, no. Ruth Adlong, alert. Sige na, sir. Guess na, sir. Visible ko, ma'am. Itnalagan. Visible ka mo, visible makitaan ka mo na mo, makitaan ka mo, As long as nag-share ka mo, wala nakalaki yung siling mga profile, pwede gid ga-appear yung siling mga share badge. Sige, first clue naton, 300 to 400. Comment. Ari may nag-message, 380, no. 355, no. 340, si Ma'am Christine Minyas Villalobos, sige lang nga, paintrahon ta lang ni sa go lang na Ma'am Christine. Maglawag lang na, kag-enjoy lang na sa action day. Okay. So, Okay, guys, magdaog sabi, reactionan. aware naman na si, aware na si Action El Rey. 344, no. 330, no. 345, no. 320, no. Dugay makatsambagin ni si Sir Rider mo. Sir Alex Monteza 238 ang atong sining close 300 to 400. Dira kita ma-stick Sir Alex Monteza 311 no, 320 no. Oy, May lapit-lapit. 9. Okay. Sir May Ray alam na verify kita, kay first time ko ni siya nakita sa atong sining Facebook live. Sakto, Sir Ray. Action Ray. 9. Verified. 373. Yes. Gawa ka na lawa, galiyog. Ang amon nga, ang 3-digit for the 1,000 bill is 373. Ang nagdaog si Alexis Joy Petsa. Wow. Petsa. Congratulations. Okay. 373, 1,000 peso bill
So, first time winner niya siya Action Ann, no? Kahit naka-familiarize ko man ang mga nagdalaog Oo, man. oo. Balaan mo gid basta mga Yes. 373 ang atong sininga. Chaktong answer. So, proceed kita sa third game. Trivia Yes. questions. Saliwat, congratulations! Sa amo niya nagdaog for the second game. Saliwat sa kay Ma'am Christine Larida kag kay Alexis Joy Pacha. Okay? Ulat-ulat lang kamuda. Kay message lang kamuda for your 500 pesos. Possibly sa Lunes ng adlaw padalangin niyo sininga mga papremyo, mga captions sa mga winners natin. So, congratulations sa 2 winners natin sininga. A second game, last 3 digits, ang 500 peso kag 1,000 peso bill. Sa mga wala nagdalaog, ulat-ulat lang. May katatlo pa. May Yes, third game. Third game, 4 winners. Ay, Sa ating sininga trivia wait, questions. Action Dale. Speaking gali Action Dale, na-mention ko kaina, nga before sa aton ni nga pag-game sa second game bala naton ining papakot-pakot sa nga 3 digit, may gin message diri sa akon si Miss aton station manager, no, kay Action Dale. Tungod nga kanami sa pagbaton sa aton nga mga viewers, magasigi-sigi Action Day! Ano man? Magasigi-sigi ang online fun games namon mga ka-action. So, sa mga ka-action naton nga wala pa nakadaog, may ara pa kamo man next pagid. So, don't forget, saliwat ha, sa mga nagareklamo, dira nga, wala kami sharer badge or any nga mga badge for Action Radio. So, don't forget. Continue get like and share and syempre follow kami. Kay para iya nga ma-recognize kamo sa nga ARB nga page namon kag syempre pasi sa the next naman namon nga simana kamo naman ang mapilian. So, bantay-bantay lang sa liwat ha. Exclusive do ka breaking news na Action Day. No? Sa aton nga mga ka-action sa liwat ha pamatian kag i-share gid sa aton nga mga ka-action nga sa ang ining online fun games namon is magasigi-sige. Standby lang kamo for our updates kag kung san o ina namon nga syempre ang pag-schedule naman like abik o na subong sino naman ang mag-host nan amo na Yes, ngamon nga pag-plastar. So abang-abang gid kamo, di ba? Yes, be part of our ARB community. Kay dira kami nag-post sa mga announcement kag mga ganap sa Aksyon na Radio Bacolod. So, it's a good news Action Ann sa mga netizens, especially sa mga nag-follow sa ARB official Facebook page. Madamo gid nga salamat. Yes, Action Day. So, sa liwat, sa wala pa na nakabati, share nyo da. Mga nagpamati, subong share nyo da. Okay? Ang bala nila, si Earl Andre Sardenia, ang bala, wow, may chance pa kami nga magdaog. Love! Perfect. Yes! Perfect ang balirek ka balunon. Perfect game. Yeah. Si Rizal de Alunan, hambalya, Action Ann, kami naman tani ang padag-on mo. Number 1 listener sa Action Radio. Galing kay wala kami nagasala, hindi kami binggasala, sir. Pero, continue lang Kung may ara ka dala sinabalaan na gid, abtik dayon sabat, idobliha ang pagsabat kay para da sigman nga makitaan sang amon iya nga nagasala diri, di ba? Bisan pila ba kabilog imo nga i-send nga answer, as long nga i-check ina, so ikaw na dayon ang mapilian, di ba? Sige. May kapamangkot Rex Pandas sa Good Morning ARB visible man tada. Visible ka sir pero wala ka sang share badge or top fan. Share anay sa aton sining nga Facebook Live para eligible ikaw nga maka-join sa aton sining online fun games. Proceed na kita Action Ann sa aton sining third game amo ang trivia questions about Action Radio Bacolod. Go Action Ann para sa first question. Yes, para sa aton iya nga third game, trivia questions, na? Trivia questions, mga hapos lang ni Action Day, di ba? Medyo gali Hapos kun kung ano ka, active, no? Active listener, viewer, as well as, syempre, gina-follow mo ang tanan-tanan namon iya nga mga, mga giho, diri, mga giho, hindi ang mga gina-post ba namon, and also mga program namon. Okay? Dito na pagpalawigon. Number 1 nga question. Pila kabilog ang personnel sang Aksyon Radio Bacolod. Matag ko diguro range sang Action Dale kay para hapos na lang. Sige, okay? go. 40 to 50. Okay? Dasig lang na. Pila kabilog ang personnel sang Aksyon Radio Bacolod. Ang range
40 to 50. Go! Yes, Go, including go, nga go! dira, drama, IT department, tech department, ang admin namon. Ara dira in between, no? 40 to 50 ang amon sininga personnel sa Action Radio Bako. 105, lulayo na si Sir Joshua. 47, no. 43, no. 437, no. 56, lapaw ka na, Ma'am Rona. 45, no. 42, no. Sige, kung may mapin kami diri, ipa-check pa na sa IT namon para ma-verify, no, kung wala pa siya nakadaog previous nga online ARB games. 45, 41, no. 51, no. Pila ka bilog ang personal sa Action Radio Bacolod. 40 to 50 ang aton sininga clue, hapos-hapos ni Action An, pero wala pa ito nakita. Sang iba ni may nag-message siya, 35. Ang isa, 45. Ang isa, 43. No. 43, no. Kung may mapin kita direction an, nga check to ang sabat, i-verify pa na Yes, ara na, sige. I-verify na na Action El Rey. Check may Action El Rey kung wala pa ni siya nagdaog. Sige lang answer Okay mo lang na. Sige, total love kita subong. Sige, batunon natin ng sabat. Sige, pero wala pa siya nagdaog Action El Rey. Ang importante, wala lang siya nakadaog. Yes, congratulations sa first winner sa atin nga first trivia question, si Ma'am Jean Jaresco. Saliwat, congratulations, Ma'am Jean Jaresco. Ang answer niya is 46, diba? 46 ang personnel, dala na dira ang amon iya nga media department and syempre news, no? And admin. Dogabing ba? B, 46. Pero batunon na mo ng sabat ni Ma'am Jean Jaresco. Kaya anniversary man namon na. Give love. So congratulations, Sir Apolinario Argoncillo. Okay, second Action Day nga pamangkot. Yes, sa second question naman siya ang pinakasikat nga drama sa Action Radio Bacolod. Ano na kalawig naga-air ang drama nga Jaka Balaana? Ang sabat dapat may years kag months mga ka-action na ano na kalawig naga-air ang drama nga Jaka Balaana. Ang sabat nga napangalas namon is pila ka tuig kag pila ka bulan. Go! Mahatag pata mahatag pata clue. Or pasok na lang. Hindi na siguro. Kaya nyo na mga listener yan. Sa gulo na yan. Go! Go! Wala man days, months naman, and year, diba? Yes, tapos na siya Action Ana. Go. Ano na kalawig naga-air ang drama nga Jack Balaan? Sige, guess. Ang bali ni 15 Dennis. years, no. Ang bali ni Dennis, speaking correction din sa first question. 10 years, no. 12 years, 3 months, no. Sige, amata kita clue, hindi ka mo maglapaw sa 5 years. Hindi maglapaw sa 5 years Action An. Sige, go. About 52 years sana. O, alam mo na. Ang ARB na yan. 3 years and 6 months, no. Sige, first clue naton, hindi maglapaw sa 5 years. Ano na kalawig ang Jack Balaan yung radio drama sa Action Radio Bacolod? 3 years, no. Idol Jack Balaan, no. Uy, may lapit-lapit. 4 years and 7 months, no. 3 years, no. 3 years and 6 months. Magpadulong ka sa mga barangay action, sa mga purok-purok. Amo ganyan nila, sinagi na mention, was nga mapadulong ang mga personal sa Action Radio. Ano na ang masunod sa Jack Balaan? No. 4 years and 3 months, no. 4 to 5 years, no. 5 years and 5 months, no. 4 to 5 years. Check be, wala pa na siya nakadaog. Wala pa? Nakita ko. Sige, No? Ara, nakita ko Action An. May isa ko nga nakita, pero pa-check ta danay. Ara, pa-check na danay Action Ray kung winner na siya previous games. Hindi natin pag i-announce, no? Kay real time, di Action na kung sino nga monitor. Action Ray? Okay siya? Wala pa siya nakadaog. Sige, congratulations. May sige. Share badge. Okay. Share badge Apolinario Argoncillo, 2 years and 8 months na ang Jack Balaan nga radio drama. Congrats sa liwat sa kay Sir Apolinario Argoncillo. Ikaw ang second winner for our trivia question number 2. Ang number 3 naton, pinakahapos, di ba? Hapos nga pamangkot. Damo gani makasabat kung avid viewer ka, avid listener ka. Kaya permig na siya ginalawag, di ba? Ang ikatatlo nga pamangkot. Sino ang news director sa Action Radio? Sa liwat,
Sino ang news news director sang Aksyon Radyo Bacolod? Go, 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 go na sa aton nga mga ka-aksyon! Hello, ba ang laptop? O, sige Go, na. go, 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 go na! Pinakasimple nga pamangkot ini siya! Marami nakita na ka-action, Ana. Sige, sino ang news director sa Wala Aksyon tunta Radio ang Bacolod? kay Sir El Rey nga, Wala tunta ang ano ni Action El Rey? Ara na? Uy, kadasig sa iya. Nakalusot, gid siya. Nagapamangkot ni siya kagina mo? Oh. Congratulations! Siyempre, ang sabat naton sa ikatatlo nga pamangkot, sino ang news director sa Action Radio? Action Rex Cantong. Kag ang nagdaog si Darrell Midel. Congratulations! Yes, congratulations sa ating sining nga second third winner sa ating trivia questions. Ang sabat is Action Rex Canto, ang amo sining nga news director. So congratulations. Si Action Ana, go ika-apat ka question worth 500 pesos. Apat nga pamangkot. Ari ko nagapamati ka ang usual ni nagalawag si Action Eric mo. No, usual ni nga nagalawag si Action Eric. Pero kung mga before ka, for sure ginalawag ini siya sang other pagid nga mga anchorman naton. Pero aring pamangkot, sino ang ginatawag nga diriya personal sang Action Radio, no? Sino ang personal sang Action Radio nga ginatawag aka or alias naton as Steven Seagal? Liwat? Sino ang ginatawag nga aka or alias Steven Seagal sang Action Radio Bacolod? Wrong yung spelling si Galo. Oy, search ko pala mo na. Typo. Meron na winner? Ay, wrong ang iya nga, spelling. Sure. Para sige na lang. Okay na lang siya. Kasagad si iya. Feeling ko gini siya. Okay. Congratulations kay Lentoy Capistrano Lagos sa Marlon Henovea ang correct na sabat action answer. So, congratulations. Di ba, aware na ka mo nga may Steven Seagal kami dire? Congratulations sa kay Lentoy Capistrano Lagos. Ikaw ay nagdaog kag ikaw ay nakasabat sang intracto si Action Marlon Henovea. Okay, saliwat. Thank you so much sa pag-participate for our third game. Yes, Dili na proceed kita na kita sa alert na next. kita sa wallet raid. Wallet raid! Sige, wallet raid na mo na Action ang isa dili ka personal si Action Brian Morden, no? Needed na papaview sa aton nga, Oo, si Action raid na bahala. So, So, so pila mga ka-action ang unod sang wallet na Action Brian Morden sang gin-wallet raid siya namon the other day, no? Dugay may video dila nga Ari, mag-appear. clue ko lang sa inyo, si Action Brian, ano na siya? Damo na siya kwarta. Tingala ko Action amo to ala, amo ni kwarta sa wallet ya. Oo, diba? Masunda po ni siya. Oo, amo na nga amo ni ang isa sa amon mga kaupo diri nga damo kwarta. Talaga pang booking ka Action Basi pala dugay-dugay ko si una ko din Action Brian na. Ano 7,000 no, naman? big time si Action Brian. Yeah. 2,800 no. Sige, matag kita clue between 10,000 to 20,000 pesos. Ano una unta video or Sige lang, ma-play lang sa Action sige. I-play lang the Action Ray ang video na mo na. Nga gina-wallet rate siya. Proof lang ba lang nga ma-play lang siya? Or hindi pa. Sige, between 10,000 to 20,000 pesos. Okay. Bati-on galing audio. Wala na mute. Sige, between 10,000 to 20,000 pesos ang unod sang wallet ni Action Brian Morden. So far daw siya yung pinakadamo action na sa wallet trade. Oo, siya yung pinakadamo. Nakipot sa Action Brian pag abot sa newsroom, wallet trade kita na nga. Sir, bantay ka na na ikaw ang wallet trade namon, di ba? So, sige. Continue na sa pagpadala sa inyo yung mga sabat. Ano to ganyan Sige, action din? Ang wallet ating rate 10,000 to 20,000 pesos sa tunga-tunga. Kasi na nga mga sa kantidad, ang sakto nga 18,000 no, 16,000 no, 12,000 no, 18,000 no. May waki. Di man siya waki action do may mga blah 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 300, blah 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 400, blah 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 500. Sige
May waki para another clue natin. 7,000, 18K. 7,000 no, 7,000, 2,400, 17,000 no, 18,000 no, 12,000 no, 14,000 no, 17,000 no. Ay si Ma'am, wala siyang share badge. So si Ma'am Lagrimas Tolopia. Ma'am, wala ka share badge. Ma'am, share ano sa ating Facebook Live. 12,000, 18,509. Ma'am Christine, ang waki, hindi niya waki gid blow. May waki lang siya like blah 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 400, blah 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 900, 100 sa. Sige Yes, between, sige, move kita action an 15,000 to 20,000. Okay, lapit Dira, 8,500. 15 to 20,000. Wala decimal. Ako ni Joshua. 16,300, no. 15,000, 16,500. Maria Teresa, wala ka share badge. Share na yung Facebook Live para makasawat ikaw. Ryder John, Gasapo, 13,400, no. 13,600, no. 18,116, 200. Hindi na ka mo mag-below sa 13. 1M ko naman, bali Dennis. 1M. Diba, hindi na mag-below sa 13. Kina-mention mo is? 15 to 20. 15 to 20. Na? 15. 18,000, no. 16,600, no. 14,300, 15,800, no. Pilang wala na din nag-load sa akin man. 17,500, no. Share By the way, na. Action Del, thank you so much for 2.2 K comments. Comments, gali yan. Hindi na, 9.5 na din sa ako ng comments. Oh. 9.5 na Ang doon iba nagka-block na action an kay nag-exceed na sila sa limit. Sige lang sige, guess, 17,100, 17,100, 16,300, no, 17,300, no. Siling ko kaya Action Del, basta magambal ko Ay, yan niyara Delia. na. May ara, ginaya dayo niya Action Del ya. Ay, ara na. Sige, so congratulations. Wala pa na siya nagdaog. Walay pa ni siya nagdaog. Kag sa nagsiling ko kaginamba ko sa halayan ni ka-send nga send, isa gini siya sa mapili. And subong, ikaw na ginang napili. Ay, congratulations! Congratulations kay Ryder John Gasapo! Kadumdam mo, diba sa iya ginapang send action date subong, iya na gini pangalan. Congratulations sa liwat. Ang correct answer is, okay na? 7,200 pesos. Sige, action na rin. Action Brian. May lang kawala din sa Action Brian. Yes. Okay na. I-play lang Sige, na Action sige. L Go Ray, na play Action L Ray. And wallet rate natin si Action Brian. Hello, Action Brian. Hi, Nanay. What is the hi? Yes, Action Brian. Ikaw ang ako napili for our wallet rate. So, maayo kami danay. Pa-open sige mga wallet. Kasi ng wallet ko, brihan. Of course! Alam ka kami ang bukas. Di ba, may ni-hold up na eh? Wala Bazar. Diba? Ako, ano na na-action deal? Diba? Palapit. Wow! Dala pa na eh. Wala mati mo lang kung pila na ulit si money mo. Yo, araw ko. Ako, Money. like, mo Action Brian. Sipa. Money. Ikaw ta, pero ako na sanang i-fade na lang yung This is money. You want more? Sana all! Oh, money. Isipan tao, ikaisip. Jackpot ka mo ba? Oh. Oh, gagawin mo ako Sunbray! Okay. Nabadala diliwan ha? Grabe tripping yun oh. Ano na na? Ha? Ang maganoon. Ay, Para pakita ka mapicturean. dyan. Sige. Pakita ko na na yung Sunbray. Wala ko na naisip, Naisip ko na rin siya. 5. Sila 5. Pwede mo rin pag-i-fade mo rin ang sound nila. Grabe, saksa. Wala na coin sa piece. Wala na lang coins ha. Ginukad yung akon nga. Sa mga Sunbray mo, gagawin natin 500. Baka 1K. Sana all! Ay, sorry. Wala mo expectar nga ako na nakibat ako sa inyo. Mag-ukray na kuliktasan ng pangutang sa ako, no? Oh, basak. Ikaw na din. So, sipa na.
Anarna. Ako sa isip sa daan. Ang muling ba? Detection bright. 2, 4. Ipan sa Ay, dali lang. 2, 4. 6. 8. 10. 12. Ay, may ari pagaling mo. 12. And again. 14. 16. 17. 200. 7,200. Sure ka, ano ka, tabi? Yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 100. Si Magamay or Maguto, lambot lang. Bongga-bongga, ladies Congratulations kay Carla Argoncillo, our second winner sa Top Fun. And third winner naton, congratulations sa 500 pesos para sa imo, Jusetta Magwada de los Reyes. Congrats and God bless. Congratulations! Third winner, Jusette Magwad de los Reyes. Third winner sang Top Fun. Alan Action An, ang fourth, ikaw na bahala. Announce. Ang ika-apat naton nga top fan, si Rose Arellana Baluntong. Congratulations. Rose Arellana Baluntong. Congratulations for our 4 top fan winners! Yes, makita na action nga visible lang na sila nga top fan badge kag consistent ang ila sila nga pag-share sa mga ARB posts and mga public affairs programs sang DYEZ. So congratulations sa aton sinika 4 lucky winners ang top fan, Cassie Lopez, Carla Argoncillo, Jusette Magua de los Reyes kag Rose Arellana Baluntong. Dugay-dugay i-post natin kay basi ula sa naka-tune in or naka-monitor subong nga aga. I-post natin ang ila sining ngalan sa Facebook page para ma-inform sila action an. And this time proceed kita sa aton sining ARB online reporting competition. Iga-announce natin ang winners sa aton sining Facebook Live. Subong na kay dugay-dugay ma-action BBB na. And sa na-mention na action an 29 entries ang nagpasakop sa aton sining ARB online reporting competition. Sa 29 ka entries, damo-damo nagmi-action an o galing 10 ng gid ang napilian sang screening committee nga part sang Action Radio Bacolod News Team. And then sa 10 may gin judge no, 5 sa dimension tana. May ang mga judge, station manager no, na Magbanwa, Action Wilma Sugaton, Action Boy Duran para sa may mga experience na action sa radio reporting. And then sa Melania laman nga side sa Action Eden kag si Action Dorel Kabatu ang nag-join no. So 5 ang members sa aton sininga mga judge, mga kurado, mga panel. Ano yung paglawag naton? 3 na lang or 10? Hindi, ilawago naton, no? So, congratulations. Wait, muna kita na isa. Wait lang, gid. Top 10? Kay subong naka-tune in sila, subong na natin i-announce before natin i-post. Special awards. Sige, ikaw. For top 10? Okay, sige. I-forward ko si mo. Sige. Okay, alert kami diri ni Action An. Si subong naka-tune in, subong aton sining mga top 10 winners. So in behalf sa Action Radio Bacolod, no, nagapasalamat kay Action An sa talang mga nagpasakop sa mga non-winners. Congratulations kay napakita ninyo ang inyong siningang talento. Meron kamo sang potential kumbaga with income sa pag-deliver sa news, pag-share sa information. Kabay pa nga, maging party man kamo sa mo, diba? Yes, yung iba naghahandong man nga maging kabayan sang sang media industry nga ginatawag. Okay. Special awards to Action Dale. Yes, special awards. Congratulations sa People's Choice. Most shared na ya. Okay. 500 pesos worth of load. Ako ni ang courtesy Action An. Most shared entry. Congratulations kay Junel Ortega Arellano. Congratulations. Most shared entry with more than 20,000 plus Action An share. So congratulations kay Junel Ortega Arellano. 500 pesos worth of load. Please PM me Junel kung anong network ang gusto mo, Globe, Smart, or ano man dira, para mahatag nato ng imo sining premyo. Most viewed entry. Most viewed entry, si Rich John Paul Dihilya.
So, maka-receive man siya 500 pesos. Worth- Pahingamot lang kay Action Dale kung ano lang imong network, okay? And sa itong sining special awards, dako nga premyo 1,500 pesos Action and People's Choice Award. Congratulations kay dan. Okay na, Action Dale. JB Dalaurao. Congratulations sa JB Dalaurao, 1,500 pesos People's Choice Award. Siya na pinakadamo reactions. Kaya actually 12 midnight Action and lapit na lang sir. Ginbantayan ko gini nga natapos no 12 minutes. So congratulations JB Dalaurao 1,500 most viewed reach John Paul Dihilio 500 pesos worth of load kay si Jonel Ortega Arellano 500 pesos worth of load. And para sa aton sini nga 10th place Action and go ahead. 10th place na lang ta. Or rin na taguludan ay sa third. Dasig lang, i-rush lang. 10th place. Ang 10th place naton si VJ si Pible. 10th place VJ si Pible. 9th place si Ariana Carel Bravo. Go. 8, si Denmark Loreno, ang ika-8th place. Ang ika-7th place, si Caitlin Nang. Ang ika-6, amo si Mark John Guardamano. Ang ika-5th, amo si Rich John Paul Dihila. Kag ang ika-4th, amo si JB Dalaurao. Ikaw ang sa final, Action Dale. Yes, Go. no. So congratulations sa 4th place JB Dalaurao, Rich John Paul Dihilya for our consolation, Mark John Guardamano, Caitlin Nang, then Mark Loreno, Ariana flash na actually no. Sige, congratulations first place Jonel Ortega Arellano, 5,000 pesos. Congratulations 3,000 pesos para kay Joshua Christopher Bella, second place. And third place, Hannah Marica Brillos, third place. So, congratulations sa ato niya mga ka-action nga nag-intra sa amon man nga newscasting competition. Online reporting, I mean. Yes, hulatan niyo lang ang mensahe sang ARB para sa pag-claim sa inyo sininga premyo. So, congratulations kay Junel. Short background lang sa 5 ka mga judge. 4 out of 5 nagpili kay Jonel Ortega Arellano nga mangin champion no para sa pinakauna Sagad na, nga Action Radio Bacolod online reporting competition. So congratulations sa tanan nga mga nagdaog special awards kag sa major awards naton. Congratulations sa ila sining mga coaches team or mga video editor. Congratulations sa inyo nga tanan. Action dili kita mag-end. Yes, salamat gid sa liwat sa amon yung mga ka-action nag-intra sa amon nga online fun games pero sa na-mention ko kaina, hindi pa to gali final. No, kay may ano pa siya, may ara pa siya sang kasunod. Pero standby lang kamo no kay i-update na namon ang schedule kung sa San-O naman. Pero ang for sure gid is mag-continue ang online fun games. Saliwat sa amon mga ka-action, thank you so much sa pag-participate, pag-intra ninyo sa amon iyan ni Action Dale for our online fun games for ika-4 nga week sang amon man nga paghatag promo sa aton iyang mga listeners and viewers sa Action Radio. Thank you so much, Action El Ray, ang Action Marnie, kag Action Eden. Saliwat kaming inyo nga game host. Action and Defensor. Kag Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,